Neli pini Karbi Anglong arat aphan Rensing Bey kaningje alam aputhak neli dak 26 nong Duarbagori APHLC hoi pen neli ke lamklar kepidun kangtung abang ke lalo. Alangli Sixth Schedule keklem kedam, ahokpet keklem kedam, kethan kimum atum aphan chokche pu kejongdun. Laso aputhak nelitum APHLC pen abang ke ahok he alam abang an abang ke nelitum charjung tungte pusi nelitum laso alam abang ke boidun nangkokpo. Lasi Rensing Bey pulo, alangli la non Assam along Panchayati Act aputhak Karbi Anglong along khamkhe dundedet pu alangli kaningje. Ne non la Village Council along Assam government atum joijoi pen Sixth Schedule nangkepiri pu alam alangli ningjelo. Lasi nelitum APHLC pen kepudamji abang ke lalo. Nelitum APHLC pen ke komantu ne penta Sixth Schedule alam thanbomlo. Nelitum ha 2016 pen thanbomlo. Sitame nangli non si nangpamidun rak cholo, nangli nelitum APHLC talk show langledet bon. Lapen ke nelitum APHLC atum mei meeting kedo, nangli nanglangdundedet, ba nang-arjudun longledet, ba nangthekdun longledet bon. Sitame nelitum ke tumi pini le nelitum lahai kechethan chot kalilo. Pini nelitum laso alam kethan ongsi Karbi atum abang ke, ilitum Arleng atum abang ke buji atum bujilo, chini atum chinilo. Sitame kechinine atum chininedetlo. Pen ako kechini atum ta chininedet ason cheplangdet. Kopi pulo pote tangka epathe po. Laso apotsi chininedet. Lasi nelitum la Assam asor Sixth Schedule nangkeprilo pu abang ke nelitum abang ke komantu lo ne penta nelitum thanbomlo. Je la non TVDC pusitame arlo arlo pen nangkeklem, Village Council pen tame arlo arlo pen nangkeklem. Hala Gram Sabha nangkepadun pen sitame itum ningjedunlo, khamkhedunlo. Sitame ongdung non Karbi Anglong along political ke a-leader atum. Nang ASDC punoi, Congress punoi, BJP punoi, alam abang ke rat aso atum aphan thanthedet. Chini-et alam ta thanthedet titi. Neli hala kechinine atum aphan chininedetlo, kechinidak atum ta thanthedet. Lasi nelitum APHLC aphan nanglitum nangprothai ave, si songsedet atum abang ke. Laso Sixth Schedule nangpritanglo puke nelitum komantu ne pen chini-etlo pusi nelitum ke hala Village Council joijoi pen Sixth Schedule nangkepri, Autonomous State itum la 244A nangkepri sitame nelitum chechinisi nelitum ke non hetjong 125 amendment laso a-bill kepapass de pusitame nelitum ke khamkhedunlo. Te nangli theklongde mane itum hunger strike kepado. Nelitum non longni pado-etlo. Diphu dolo, lapen Howraghat along pado-etlo. Lasi hala dak Assam government along asor lapen ke Team Karbi Anglong atum laso bill kepapass di along ke, kechokche do-olang pu ajoine si nelitum ke hunger strike to padolo. Laso apor kechedondunde ajoine si. Ante belek belek a-party ta nangchesongdun dolang ma ladak. Nangli mathatha bi saho. Lasi nanglitum nelitum aphan nangkejongje. J I Kathar sitame nelitum APHLC president sitame Sixth Schedule keprilo pu. Nangli konat angle pensi nangkejongdun ma? Konat pensi nangli laso alam nangpudun ma? At koso atovar pen ma? Nangli Edwin Teron aphan te tot choklo hala abang ke. Kali ni kalang lang a-Sixth Schedule si kethan apot chokchok a-Sixth Schedule si kethan apot hala aphan kejongdamvet me. Sitame nelitum APHLC along a-president ke pini arni anta choklim a-Sixth Schedule si thanbomlang. Te nangli Sixth Schedule kepri pu nangkipudun abang ke nangli si chokchelo lason deng abang ke. Je Karbi Anglong arat aphan kemamanghu. Nelitum ko-an awareness dolo. Kechethan kechimum amei ko-an pado-etlo. Ante nangli kethek abang pi apot nangli mek janglo lonte. Nangli chonghoi thanthedetlo ante la-an arni pen. Nangli kethek abang choi thanthedet. Pini nelitum APHLC atum thanmumlo. Laso along nangli Nelitum kethan kechokche along nangpare dunji aphan kali la, ke nangkethan kechok kechokche ladak nangkangkrung nangkangrap dunji kali. Nelitum aphan abang ke chokche pu direct nangpu do. Pen nelitum dak kechok an constitution aron ateng pen nelitum thanbom. Nelitum jongjung ining pen kephan chalam ne kethan kali. Lasi nelitum kethan chokchedet putele constitution si chokchelo. Lake nelitum kethan le kechokche kalilo. Constitution ketok si chokchelo ante. Nelitum aphan nangpudun mo. Lasi nelitum constitution aron ateng pen thanponbomlo. Sitame nangli chimathatha. Nangli along ko-an non te Sixth Schedule awareness kebi. Pen nangli laso Sixth Schedule alam kethan batai ko-anlo nangli. Mei kepatu apot. Ba nang konana si lason rong along sitame nangli laso awareness kebi damlo. Nangli nangchethantha. Nelitum chini je Assam government atum abangke Sixth Schedule nangkepri loklo pu ajoine si ha 2016 pen nelitum klembomlo, vangbomlo, pini arni nelitum klembomlang. Sitame nangli sonson non nangkejongdun. Ke kethan kepamanghu Sixth Schedule keprilo pu. Pini ahokpet Sixth Schedule kepri komatlo? Assam government pen non Team Karbi Anglong atum si Sixth Schedule keprilo. Assam government atum pen Karbi Anglong atum. Nangli jongdanglo, Tuliram Ronghang atum aphan jongdanglo, Amarsing Tisso atum aphan jongdanglo. Lapen non kedobom a EM atum aphan, MP, MLA atum aphan nangli jongdanglo. Te nangli kopi pu jongdang hai delo. Himanta Biswa Sarma aphan ta jongdanglo. La nelitum aphan, nelitum aphan avelo ma nangjong nangji. Pini laso Sixth Schedule kepri along tekaro ladak ahokpet pen ke kesisong dun nangji komatlo, power pen kesisong dun nangji komatlo? Pini council kechari atum, pini MP keman atum, MLA keman atum, halatum sisong sedet. Ante cholo nangli pupedet ke ante. Nelitum ke MP ta longlelang, MLA ta longlelang, council ta chari longlelang. Sitame nelitum un-an ke Karbi Anglong aphan kechiraikomji aphan ke nelitum ke sisongbomlo. Lasi along along sitame nelitum mei meeting ta padobomlo, chethan chimunbomlo. Pen ongdung a tribal atum an non Sixth Schedule aron chechinilo. Laso apotsi nelitum ke klembom dambom, klembom dambom, sen pini arni monit atum nelitum aphan ning kethe lapen ahok kesisong pu nangchinidunsi nelitum along APHLC along vangbomlo. Sitame pini ASDC along monit chonghoi konbom, BJP along chonghoi monit konbom, Congress along chonghoi monit konbom. Leader. La nanglitum ason son leader kethan pamanghu do-o pulo. Pini Karbi Anglong pen West Karbi Anglong lapen ke NC Hills district kethom a Sixth Schedule ke lake ahokpet a Sixth Schedule. Lake hele kaman kether kehap pen ipalong Sixth Schedule kali. Lake bang government atum nangpitekang pame Sixth Schedule lo, constitution along tok aron ateng pen nangpi a Sixth Schedule. Non Bodoland along ason ra hele kaman kether pen kehap pen kipi. Halaso aron pen dak Karbi Anglong along a Sixth Schedule ke chipekpikji, lake kechihelo ta sining pen longle la. Lasi nelitum sisong sedet la Panchayati Raj aputhak sisong non tangho. Non 125 amendment apot laso a bill kepapass sisong non. Nelitum sisong alo, mata hini sisong alo. Nangli nangthekdun longde ma Diphu along ta sisonglo, Vothatlangso along ta sisonglo. Non nelitum havar kehar along ta sisonglo. Lapen ako nelitum dak Bokajan along ta sisonglo. Lasi Sixth Schedule kepri nelitum aphan nangpu, APHLC aphan nangpudun ke chokche nangli. Nangli methang chimatha-et le nangli lahai jongdun tu. Pen lake ahok ladak 244A along si, ladak Autonomous State along sitame ilitum Karbi Anglong along ke Sixth Schedule aron ateng pensi ilitum keklem pon nangji. Lapen lahai violation keklem komatlo pulote pini Team Karbi Anglong atum lo, pen Assam government atum si violation kekurilo. Sixth Schedule along aron re apot aron nangkebi. Kali apot kalang dak nang aron nangkela. Lake komatlo pulote, lake non kedobom council atum lo. Council kechari kethe ding atum lo. Lake nangli mata theklonglo ke. Pini PGR, VGR alongle lo. Sarthe Phangcho alongle sitame pini arni sitame hangpi thekthe, palongpi thekthe. PGR, VGR alongle pini arni ta tharle dam thekthe. La choi kali ahoi adui along ilitum ko-an lone longle nangparlo. Assam aso district boundary ko-an lone chechini nam dipinlo ma. Lahai ke nangli nangkaningjedun nangji pusi nangkaningjedun chot. Pen nangli chipudang je nangli BJP support, Congress support, ASDC support pusitame nangli chipudam. Nelitum along lahai alam nangkaningjedun abangke nangli chokchedetlo. Ahokpet a Sixth Schedule chiraikom nangji. Pini longle phelang along chiraikom nangji. Karbi Anglong jutang jubat chiraikom nangji. Ijutang pu nelitum chesongbomlo. Pini habe pinpo, klengdun klengsarpo Karbi Recho atum aphan ta manpeng pinangji pu nelitum abangke Karbi customary law sitame aron ateng pensi Karbi Anglong along chepalon long nangji, ba itum chibi long nangji pu aron chithik long nangji pu nelitum ke la puponbomlo. Pini nanglitum nangli langdunnon. Pini BJP meeting, Congress meeting, ASDC meeting, Karbi Recho aphan hadak amen taram pon ma? Habe pinpo atum aphan taram pon ma? Taram ponpe. Rong asar atum aphan taram pon ma? Taram ponpe. Nelitum ke rong asar, habe pinpo, klengdun klengsarpo, Karbi Recho aphan anta nelitum abangke taram ponnap. Lasi lahai along nangli lam nangcho-urdun abangke chokche pusi nelitum APHLC pen nangjongletpo. Nelitum ke ahokpet a Sixth Schedule si thansi pini kebe keche atum aphan voter list ingthan nangji pu ta thanlo. Je keche kebe atum election nangpathudun long nang longle Karbi Anglong Sixth Schedule along ke council election ke pu ta nelitum thanlo. Lapen ke patta sitame keche kebe atum aphan ingthan nangji pu ta nelitum thanlo. Lapen trading license ta ingthan nangji pu nelitum thanlo. Ante nelitum kethanthe kopi, Sixth Schedule along kethanthe kopisi dolang. Pen laso Gram Sabha sitame nelitum ha kecheng pen nelitum ke kham thelo. Sitame ongdung a political party atum ke tangka langro. Non nangli sonsonlo. Nangli sonson sitame tangka pen ajoine si lahai alam nangningje. Komantu pen nangli choi ningje thekthedetlo. Ilong bak meeting kedo nangli Sixth Schedule alam kethan Karbi arat atum aphan parjuprong nangli dolo ma? Nelitum nangtheklongle la. Lapen ke nangli nonsi Sixth Schedule alam nangningjedun chot. Kochonlonte nangli ha EM keman ahut nangli choi to than thekthedet ante. Lasi kechokche abangke nangli methang chimat matai pharo chimatha-et le nelitum APHLC party do nangjongdun. Lasi nelitum dak 26 nong Lower Bogori APHLC pen nangpachini abangke lalo, ahok ahok he alam abangke nangli Karbi Anglong arat aphan thandak nangji, lason than tap than thu abangke nelitum nangchechakdun tungte, pen nelitum arjudun tungte, pen nelitum Karbi Anglong arat aphan ta palung tungte, pen kedamtang nanglitum EM keman ahut palutanglo, palutanglo, kevangjilang an ke nanglitum paluri na. Lasi neli pini ladak 26 nong Lower Bogori APHLC amei phu hoi pen lam nangpachini ke lalo. Nelitum asar aphansi Sixth Schedule kepri pu abangke nangli abangke bhulpik hangjanglo. Lake nelitum asar aphan puchot kalilo. APHLC along keklem atum a leader atum aphan ansi nangli nangjongdunlo. Laso apotsi nelitum abang seta mela abang icha. Adai ave apot adai nangtu nangji pu abangke nelitum nangtu thekthe. Nelitum keklem chokle apot chokche pu nangjongdun abangke lake aron relo. Nelitum constitution aron pen thanbomlo. Ako Karbi Anglong arat atum ta nangchinidunbomlo. Lasi nelitum aphan chokche pu nangpudunde hala constitution ketok atum aphan chokche pu nangli jongdun rong. La-an alam thansi neli pini laso apre alam abangke nangliphan nangkevoi angdeng ke la-ansi neli ington ekonglo, kardom.